dam cio hna maw? Lungmeli phu sin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 Nohawng ni hra zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Tedim peng ah ZRAC nih tualchung mi pahnih an thah hna. Chinram Tedim peng Ngalbual khua ah Zomi Revolutionary Army ZRAC nih tualchung mi pa pahnih an tlaih hna i thilak in an velh hna tiah theih a si. A luancia February ni nga le ni ruk zan ah Ngalbual khua ah tualchung mi pa pahnih cu ZRAC nih an tlaih hna i cu chungah minung pakhat cu a zan ah a nunnak a liam. A dang pakhat zong zeihmanh a thei kho ti lo i February ni riat zing ah a nunnak a liam ve tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Nunnak liammi hna cu Ngalbual khua tualchung mi U Kam Lian Thang le U Dal Muang Kim kum 23 an si. U Kam Lian Thang hi a farnu pasal U Dal Muang Kim inn ah February ni nga zan ah khan a leng i zan suimilam pariat le cheu tluk ah a ṭin. Lampi ah ZREC nih chekhlatnak tuah ding in an tlaih i an hrem ruangah a lung a fim ti lo. Cu hnu ah ZRAEC nih inn ah an va thlah i February ni riat zing ah a nunnak a liam. U Dal Muang Kim zong ZRAEC nih February ni ruk zan ah chekhlatnak tuah ding in an tlaih i zan suimilam 11 tluk ah a ruak in a inn ah an va chiah. ZRAEC kut in nunnak liammi U Dal Muang Kim ruak cu tualchung mi nih February ni sarih ah an vui tiah tualchung thonglaknak hrampi pakhat a simi Chin World Media nih a ṭial. Nunnak liammi tualchung mi pahnih lakah U Dal Muang Kim cu a luancia ni ah khan ZRAEC ralkap min in khua humhimnak latu zong a si. U Dal Muang Kim nih a nupi le a fanu pakhat a liamtak hna tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Hi kong he pehtlai in ZRAEC lei nih zei bantuk thawngthanhnak hmanh an tuah rih lo. ZRAEC nih Tidim peng le Tonzang peng i a ummi khuate cheukhat ah tualchung mi hna cu humhimnak an lakter hna i zan ah chuah lo ding in nawl an chuah tiah theih a si. Thantlang peng Vambai khua ah inn nga a kaang. Chinram Thantlang peng Vailamtlang Vambai khua biakinn sang ah February ni riat zing suimilam pakhat hrawng ah inn a kaang i inn nga a ciam tiah tualchung mi nih an chim. Zing suimilam pakhat renglo hrawng ah inn kangh hram aa thawk i suimilam pahnih hrawng tiang a kaang. Meikanghnak ruangah inn nga a ciam dih. Tualchung mi nih a pawngkam um inn pawl cu a vampang an bauh hna i tiin an theh cio caah mei cu an phal khawh tiah tualchung mi pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Atu bantuk in inn kanghnak a chuakmi hi vok rawl an chuannak in aa thawkmi a si lai tiin an zumh i thawngfiang thei a si rih lo. Inn kanghnak ruangah tualchung mi nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um hraw lo tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Kangh uhnak a tongmi hna cu Pu Hrang Ṭhio, Pu Ral Kim, Pu Biak Hmun, Pu Ram Hei le Pu Van Ceu te chungkhar an si. Vambai khua ahcun chungkhar 80 leng an um i minung 500 hrawng khua an sa. Ralzaam hi chungkhar 60 hrawng an um ve i minung 250 hrawng an i dor tiah theih a si. Ngaphe peng um sac Chegei ah Chinmi pahnih tlaih an tong. Magway ramṭhen Ngaphe peng Wasa Cinkhua tualchung mi pa pahnih cu sac ralhrang nih Chegei ah an tlaih hna tiah tualchung mi nih an chim. A luancia February ni sarih zanlei suimilam pathum hrawng ah Ngaphe peng puai tuahnak hmun pakhat in a tlung liomi Wasa Cinkhua tualchung mi pa pahnih cu Ngaphe khuapi luchuahnak i a ummi sac ralhrang chegei ah tlaih an tong tiah theih a si. Sac ralhrang nih an chegei ah an kham hna i an phone an checkpiak hna hnu ah an tlaih hna hi a si. Tlaih a tongmi hna cu Salai Maung Cian kum 43 le Salai Maung Taung kum 32 an si tiah Ngaphe khuapi um tualchungmi pakhat nih Kimo Media ah a chim. Tlaih a tongmi tualchungmi pahnih lakah Salai Maung Cian cu sac ralhrang nih an thlah ṭhan cang nain Salai Maung Taung tu cu Ngaphe khuapi um palik sakhan ah an hren tiah theih a si. Malaysia ah mawṭaw pahsualnak in Chinmi pakhat a nunnak a liam. Malaysia ram Singlangore ramkulh Kenglang khuapi ah February ni riat zinglei suimilam pakua tluk ah Chin miphun pa pakhat cu mawṭaw nih a pah sual i a nunnak a liam tiah. Malaysia um Chin miphun cheukhat nih an chim. Kelang khuapi um eidin dawr pakhat ah rianṭuanmi a si i rian a kal pah ah mawṭaw nih a pah sual. A ruak cu Kenglang khuapi i a ummi palik sakhan ah an chiah i phunglam ningin chekhlatnak an tuah lio a si caah an chuahpi rih lo tiah Malaysia um Chin miphun pakhat nih a chim. Nunnak liammi Chin miphun pa pakhat cu kum 35 a si i Rakhine ramkulh Minpia peng Chiṭang khua in Malaysia ram ah rianṭuan in khuasami a si. A fale pahnih a liamtak hna tiah theih a si. January thla chungah sac kut in Myanmar ram tualchungmi nu 86 an nunnak a liam. Tukum 2025 January thlakhat chung lawngah Myanmar ram hmunkip ah sac ralhrang nih kahdohnak an tuahmi ruangah tualchungmi nu 86 an nunnak a liam i nu 77 nih hliamhma an tuar kong Burmese Women Union BWU nih February ni 7 ah an thanh. Sac ralhrang nih cunglei in kahdohnak an tuahmi ruangah minung 73, hriamngan in kahdohnak an tuahmi ruangah minung 12 le leiphummi bomb ruangah minung pakhat tiin an dihlak fonh nu 86 an nunnak a liam. Nunnak liammi hna cu Rakhine ramkulh ah minung 39, Shan ramkulh ah minung 11, Sagaing ramṭhen ah minung 10, Mandalay ramṭhen ah minung pasarih, Magway ramṭhen ah minung panga, Kachin ramkulh ah minung pali, Karenni ramkulh ah minung pali, Karen ramkulh ah minung pahnih, Bago ramṭhen ah minung pahnih le Mon ramkulh ah minung pahnih an si. Hliamhma tuarmi hna cu sac ralhrang cunglei kahdohnak ruangah minung 42, hriamngan kahdohnak ruangah minung 31, leiphummi bomb lamhsualnak ruangah minung pathum le a ruang um loin an velh ruangah minung pakhat tiin an dihlak fonh minung 77 an si tiah BWU nih an langhter. Atu i kan langhtermi cazin hi sac ralhrang nih nu pawl cungah nifatin in sualnak an tuahmi a langhtertu media pawl sinin kan khawmhsuatmi a si i atu nakin nunnak liammi le hliamhma tuarmi an tam deuh kho tiah Burmese Women Union BWU nih an langhter chih. Sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak an lak. 2021 kum in 2025 February ni 7 tiang ah tualchungmi nu 1409 an nunnak a liam cang tiah ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih February ni 7 ah an thanh ve. Khin-U peng ah dothlennak hriamtlai phu nih sac sermi Myanmar beer an tlaih i an thlet. Sagaing ramṭhen Khin-U peng ah sac ralhrang sermi Myanmar beer sing 100 man an tlaih i an thlet kong Khin-U peng mipi ukhruainak phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2025 February ni 7 ah Khin-U peng Pakapha hruainak in pengtlang Pakapha ralkap hna nih sac ralhrang sermi Myanmar beer phutu mawṭaw tlaih in chekhlatnak an tuah tiah theih si. An tlaihmi hi a dihlak fonh ah sing 100 man hrawng Myanmar beer pha 71, palang a saumi thawl 852 le a hmemi pawl pha 24, a dihlak fonh thawl 576 an tlaih tiah theih si. An tlaihmi thilri dihlak cu Khin-U peng mipi ukhruaitu phu le Khin-U peng mipi ralkap phu chungin dohthlennak hriamtlai phu hna nih mizapi hmuh ah an thlet i an rawk dih tiah an langhter. Nipokale Pyusawṭhi sakhan le rallam sialmi sac an kah hna i minung 15 an thi. Meithal zun nga an lak. Magway ramṭhen Minbu pengkomh Pumphyu peng Nipokale Pyusawṭhi sakhan le rallam sialmi sac ralhrang an kah hna caah 15 an thi i meithal zun nga an lak kong Burma National Revolutionary Army BNRA nih an langhter. 2025 February 28 zan suimilam 8 tluk ah Pumphyu peng Yepokale khua Pyusawṭhi sakhan cu dohthlennak hriamtlai phu Angiangi nau ABCF nih luhhnawh in an kah hna caah sac ralhrang le Pyusawṭhi tam ngai an thi i cu pinah carbine meithal zun li le 12 volt meithal zun khat an lak chih tiah theih a si. 2025 February nikhat chun suimilam 12 zong ah Angiangi nau ABCF hruainak in Pumphyu peng chung Salin hrambunh Khalaya 253, 254, 255, Pumphlu hrambun Wa ralkap Ngaphe hrambun Kapasa 14 le Pyusawṭhi Front thazaang 300 leng rallam sialmi sac ralhrang hna cu Made khua le Yepohkale khuakar an phanh ah an kah hna i ralhrang lei 15 an thi. Midang 20 nak tlawm lo nih hliam an tuar. Cu kahdohnak chungah Angiangi Naung ABCF hriamtlai phu chungin ralkap pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek tiah theih a si. Kahdohnak hi Minbu pengkomh number 4 Battalion, Paupa Kahpha, Myenpa Kahpha, Young Force PKU, Earthquake Defense Force PKU, Joker le phufonh dang nih an kalpi tiah kan theih. Seiphu ah rallam chialmi sac an kah hna i minung 11 an thi. Mawṭaw pahnih kaang in a puak. Magway ramṭhen Seiphu peng ah mawṭaw in rallam sialmi sac ralhrang an kah hna caah 11 an thi i mawṭaw pahnih a kangh kong Minbu pengkomh number 1 battalion nih an chim. 2025 February ni 7 ah Seiphu peng um sac ralhrang kahpahsa 21 in thilri a rak phurmi sac ralhrang pawl cu Seiphu Kanzun lam hmunhma ah an kah hna i ralhrang 11 an thi. Cu pinah mawṭaw pahnih kaang in a puak tiah theih a si. Kahdohnak hi Minbu pengkomh number 1 battalion, Pakhoku pengkomh battalion 19, Tinanta Kawlum le phufonh dang nih an kalpi tiah theihchih a si. Cu bantuk ṭhiam in 2025 February ni 5 chun suimilam 2 tluk ah Minchiam peng Simi kung sakhan in cycle 20 he a rak chuakmi sac ralhrang pawl cu Simi khong Nawbuan lam Yangpin Zeya pawng ah NNGF le MRA nih bomb puahhnawh in an kah hna. Sac pathum nih hliam an tuar tiah Minchian Northern Guerrilla Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu pinah 2025 February ni 1 zan suimilam pasarih le cheu tluk ah Palei khuapi palik sakhan cu Daunai Yinmapin pengkomh PDF number 10 battalion nih 60 mm hriamngan in an kah hna i thi le hliamtuar kong fiang tein an thei rih lo tiah theih a si. Maye peng ah online tangka hlennak he pehtlaihnak tuahtu minung 80 leng an tlaih hna. Chin ramkulh chaklei Maye peng Mung hmunhma ah 2025 February ni 5 in ni 7 chungah online ah tangka hlennak he pehtlaihnak tuahtu minung 81 an tlaih hna tiah sac ralhrang kuttang Myanmar Light Tadinsa nih February ni 8 ah a langhter. Tlaihmi hna lakah Tuluk rammi 29, Vietnam 18 le Myanmar rammi 34 hna cu online tangka hlennak ah hmanmi thilri he an tlaih hna i phunglam ning in dantatnak pek an si lai tiah an langhter. Cu pinah Maye peng nichuah thlanglei um Nauhang khuapawng cu luhhnawh in chekhlatnak an tuah i online mihleng in tangka kawltu security guard he kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah an chim. Kaphnih karlak kahdohnak ah online tangka kawltu security guard pahnih an thi i minung panga hriamnam he an tlaih hna tiah theih a si. Phungning loin online ah tangka kawltu pawl an tlaih hnanak Mung hmunhma hi sac ralhrang kuttang Maihapi Tusit le Chin State Progressive Party SSPP SSA humhakmi hmunram chungah a si i an tlaih hna lioah Tuluk rammi cheukhat hmunhimnak ah an zaam tiah min langhter lo tualchungmi pakhat nih a chim. Kaphnih kar kahdohnak ah a phuphu in an zaam hna. Midang a tangmi tampi an um. 2025 February ni 7 zong ah minung 300 tluk an zaam tiah theih si. A liamcia 2024 November thla zong ah Tayan peng ah online tangka kawlnak he pehtlaihnak tuahtu minung 1000 leng cu UWSA O hriamtlai phu nih an tlaih hna i tuni ṭhiam ah Tuluk rammi 200 leng an ram ah an rak kuat hna. Ukraine kahdohnak daihter dingah Donald Trump le Zelensky biaruahnak ngei dingin timhlamhnak an ngei. Ukraine kahdohnak daihter dingah Ukraine President Volodymyr Zelensky he a ra laimi zarh chungah biaruahnak kan ngei lai tiah US President Donald Trump nih a chim. Biaruahnak hi hmaiton in maw a si lai, online video conference hmang in dah timi fiang tein theih a si rih lo nain White House ah a tuah kho an si tiah thawng an chuah. Donald Trump nih amah pumpak in Ukraine a kal lai lonak kong a chim i President Zelensky he a ra laimi zarh chungah tonbiaruahnak a ngei kho an si i Russian President Putin he zong biaruahnak ngeih a duhnak kong White House nih a chim. Kum thum chung Ukraine kahdohnak daihter a duhnak kong chim in nihchuak ngaimi kahdohnak zong a si tiah a soisel chap. Ram pahnih biaruahnak ah Ukraine ram hriamnam bawmhnak kong zong ceihmainak kan ngei lai tiah a chim. Donald Trump nih president sinak an pek bak in Ukraine ram kahdohnak rianrang in daihter a si lainak kong a chim. Ukraine ram buainak kong he pehtlai in ceihmainak Munich Security Conference zong February thla dih lei ah tuah a si lai i President Zelensky zong a kai lai tiah theih si. US Vice President JD J Biden zong February ni 14 Munich Security Conference ah a kai lai. Anih hi Ukraine ram hriamnam pehzulh in bawmhnak pek a duh lotu a si tiah an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm.